La mer au feu. Le froid du feu, son odeur de goudron et d'étang croupi parmi les débris calcinés qui suintent. Eau noire au fond d'un décor coupé ras. Plate mosaïque incertaine du paysage spongieux. De fondations rongées en bassins terreux, dévastation de dépotoirs envasés. Au reste sertis dans de courtes mémoires de boue fraîche pour archéologues débutants. Au-delà des désirs, à tort et à travers, des pilleurs. Furie de torches tenaces, sur l'îlot aux clartés fumeuses, revirement de nuages roux et flashs irradiants. Les flammes, envolées de toit en toit, rabattues en zigzag par l'ouragan, créent des éblouissements de bombes en cage dans les charpentes grillées sur pied. L'incendie règne, encerclé par des torrents d'océan, jusqu'à l'immobilité d'un matin de braises éparses. Foyer fumant à fleur de sol, jusqu'à la douceur de rares plumes de feu qui vacillent, encore, dans les tentes de poutres entrechoquées. Soupirs mourants des marais charbonneux. Moins de dernières nuits que d'enfants à Bell Harbor. Accroche-toi, mes noyades, mes bûchers. Tiens bien ta corde, mon petit amour. Dans la guirlande de sauvetage, l'eau ne t'effacera pas avec le reste. File, file à flot, bouche au ciel. Autour du quartier embrasé, tandis que la plage disparue glisse vers les grands fonds, remuures de sable, éboulements de maisons qui sombrent tordues, démantelées, dans un brouillard sous-marin peuplé de toitures, d'escaliers et fenêtres, bric-à-brac distendu en plongée, la limite entre la terre et l'eau a lâché. La mer pénètre, surprenante, avec ses emmêlements violents, tous obstacles étranglés dans des traînées de câbles, déchirés sur les pics d'une nuit éclatée, aux miroirs en lambeaux. Amas hérissés dans le vif du courant, arbre la tête en bas sur un tapis retroussé d'un coup de pied. La haute pelle d'eau pousse plus avant, alourdie de rouleaux de sable qui demain tapisseront le sol jusqu'aux auvents. Flots d'écluses ouvertes qui défoncent avec fracas les vitrages, emportent son dégueulis d'odeur sans plus rien de marin. Oh, le parfum de la mer, l'odeur des molles brises du large, algues et poissons dans un bouquet de sel. De rues discrètes en ville côtière, dans les écumes de l'inondation, rivières souterraines de blackout, les maisons décollent et culbutent, craquent, repliées sur leur propre tonnerre, remplies comme des baignoires par assaut continuel. Mélange malsain de marée et d'égout, paquets de mer profanés, au relent de garage, de fausses d'aisance, ni dehors, ni dedans. Des filons d'huile à chauffage courent dans les rapides, irisation visqueuse. Qui penserait mourir d'un dernier coup d'œil dans un sous-sol, ballotté, inerte, dans un silence de houle engouffré, pour sauver des riens, de petites choses.
Un téléviseur, des lazy boys dans l'aquarium glauque pour un peu allumer, teinté des lueurs de la fournaise flottante 2 rues plus loin. Mais non, le nid crépitant rentre en lui-même, protégé par des débordements de mer grandissantes, où la pleine lune s'allonge, roussie, dans 100 couchers de soleil rutilant à minuit. La chaleur, plus dense que la matière, à Breezy Point. Des bandades en rond d'animaux, d'insectes, de poissons brûlants, dans leurs pièges qui se consument inaccessibles. Des arrois cernés. La mer s'enfle, complice du feu. Rien à faire que d'aller au bout de la peur, calme à cause des enfants. Des fleuves salins en reflux de suie vaseuse, la submersion battante et l'afflux massif de luminosité se retirent sur les ruines. Lignes et volumes aplanies dans les froides odeurs d'un feu de mer.